Local Messi and Parta KCM Richards Tobia Pan Kanya Terona Ratpen Kachuro Pajerpon. Local Messi and Parta KC Education EM Richards Tobi Amina Jungjung Akipen Dwar Baboy 26 Continuity Kipardo Jasimet Nong Tu Delomora Angkang Kanya Terona Ronga Rat Aparman Nomakotong Sekot Pen Hang Ice Kimawe Pin Pen Sen Gravel Atuwar Misen Pen Kasilampi On. Kanya Terona Ronga Rat Lapen Ronga Sar Pen Cheng Lok Hawar Arat Atumpen Non Ikhibom Lokere Messi Anparta KC Education EM Richards Tobia Pan Ninga Klong Pen Kachuro Pajerpon Lapen Misen Pen Black Tuping Atuwar Sitame Hir Klong Pen Kachihelat Longwek Ji Apan EM Richards Tobia Pan Ning Chethip Hip Si Doji Lapen EM Togbi Nang keja along si Dodon Hiji Pusi Kachuning Wipen Ning Chepatipon. News Desk Report Karbianglong 24/7 News. Nong tu dalam mara dakanya teron arat nitum ongdung ban nitum pini rata kam klaim ceteklong loh lagi nitum pini nitum kacing honai Dwar Bagori constituency IM mate nitum kacing honai sir Richard Tok bialang Methang aki pensi nitum la pini nong tu mante nitum kanya teron arat panalang li nang rab loh nitum han Sen Gravel mane Towar nitum han mesen mane nitum han nang thok pi loh nitum han JCB la pen tractor ta melang li nitum han nang PC nitum alang lipan ning klok mane nitum churu parpik loh sonak sikado we rong siara ta mi nitum ning sam lo lang lipan lapson ratapan kerap tek IM mate asong japu nitum non kewang jilang MEC election tami nitum alang lipan siaku nitum pahaidun pu besi nitum cecak loh lapen sontak saksi nitum akeru piparpik loh. Kenang sot ke lalo nilitum non mat ke lalo Sen Gravel alang tum nang thok pilo churu parpik lo stame mo ke bang jilang sontak si itum development mande scheme jong si do pole nitum han sontak si power blocks tame lapen black toming tame alang lim tum han nang ban pi tek nang ban pi person nitum ansu se alang lipan kurang tuji lalo Sakloma churu parpik lo aprang si itum sar ya tum dak nilitum marong kanya teron rong nang report aprang si ya tum akeru pilo lapen stambe nilitum ini ya for kami klang itu rong isi pen nilitum choropik aprang si nilitum akhai research Tobi sar pan choropik lo alang li nilitum pan Sen Gravel rong la nilitum rong kanya teron rong pan walang nang bakha penang ti choropik lo lapen adung tu dak nilitum VDC chairman alang li pan tambi nilitum akeru pilo alang nilitum alang thang akipen alang nilitum pan nilitum nakang hon pen job la bangsa towar nilitum pan Sen Gravel ang ti choropik lo